Famia, bo a yega den un momento den bo bida kaminda bo ta bisa, Señor, mi no por mas, mi ta kibrá, mi ta kansá, mi ta sinti mi débil. Si bo ta den e posishon ei, No laga e palabra di Yahweh pasa bo bai, pasobra Dios ta bai revelá bo un sekreto. E fortalesa di shelu ta nase den debilidat. Título di nos deboshonal pa awe mainta ta, Porta di Fortalesa. Dios bendishoná bo famia, amigu i kontaktonan di bo kanal Palabras Actualizadas. Nos teksto di meditashon pa awe ta Dos Korintionan 12 versíkulo 10, ku ta bisa nos asin'aki, Sí, p'esei mi ta kontentu ku debilidat, maltrato, nesesidat, persekushon i tribulashon, pa kousa di Kristu. Pasobra ta ora mi ta débil, te ora ei mi ta fuerte. Awe nos ta bai mira kon debilidat ta bira un porta pa Dios su poder keda manifestá. Pablo no tabata stima sufrimentu, e tabata stima Kristu. No komprondé e versíkulo malu. Pablo no ta bisando ku dolor ta dushi. E no ta gusta tribulashon. Pero el a yega na un punto unda el a komprondé ku sufrimentu pa kousa di Kristu no por kita Kristu for di dje. Al kontrali, e ta tresé mas serka di dje. El a bisa, Mi ta kontentu pasobra el a mira algu ku hopi hende no ta mira. Ora tur kos ta kore bon, nos tin tendensia di konfia den nos mes, stima nos mes i saka Dios for di e sentro. Pero ora bo ta débil, bo no tin maskarada bistí. Bo no tin energia pa pretendé. Debilidat ta pone bo riba bo rudianan. Ta e ora ei mi ta fuerte, ora mi ta débil. Debilidat por bin den hopi forma. Debilidat físiko den forma di salú i kansansio, debilidat emoshonal den forma di dolor i traishon, debilidat finansiero den forma di nesesidat, debilidat sosial den forma di maltrato i persekushon, debilidat spiritual ora bo ta sen kompleto. Pablo ta nombra nan kla, debilidat, maltrato, nesesidat, persekushon i tribulashon. Esaki ta e realidat di e bida kristian. Pero, e mundu ta bisa, ora bo ta débil, bo a pèrdè. Dios, di otro un banda, ta bisa, ora bo ta débil, bo a habri porta. Ta ora, òf te e ora ei mi ta fuerte. Kon esaki ta traha? Aki ta e sekreto, mi ruman. Fortalesa di Dios no ta simplemente pone aserka, sino e ta un remplaso. Ora bo ta fuerte den bo mes, Dios ta bisa, Mi por yuda bo. Pasobra ainda bo ta na kontrol. Pero ora bo ta débil, Abo ta bisa, Señor, mi no por. Mi mester di bo. I e momentu ei, Dios su poder ta baha. Anto e ta pone. Bo no ta kibra kai den otro. Bo ta keda para firme den fe. Bo no ta reakshoná ku rabia, bo ta respondé ku pas. Bo no ta tira kabuy abou, pero bo ta sigui dal un stap padilanti. Bo no ta pèrdè speransa, bo ta tene duru na Kristu Hesus. Famia, esaki no ta un teatro. Esaki ta milager. Un kurason sostené pa grasia di Dios. Tres aplikashon práktiko awe. No skonde bo debilidat. Debilidat no ta bèrgwensa. E ta un invitashon bisando, Señor, ata mi aki. Na di dos lugá, hasi bo debilidat bira bo orashon. No ta solamente, Señor, saka mi for di e situashon, sino pero tambe, Señor, usa esaki pa forma Cristo den mi. Na di tres lugá, keda mes fiel ora bo no ta sinti nada. Fortalesa no ta un sintimentu, fortalesa ta fidelidat den e proseso. Finalmente, bo ke sa kon Dios ta hasi bo fuerte? Esei no ta dor di kita tur e tribulashonnan, pero dor di hala serka di bo i sostené bo. Awe, si bo ta den debilidat, bo por bisa, Señor, mi ta débil, pero mi ta den bo man. I esaki ta e lugá unda e fortalesa mas grandi ta nase. Nos orashon final, Señor Dios, awe nos ta bin serka Bo ku nos debilidatnan. Nos no kier pretendé, pero mas bien nos kier entregá Bo nos mes. Duna nos fortalesa ku no ta bin for di nos propio forsa, pero for di Bo grasia. Sostené nos den maltrato, nesesidat, persekushon i tribulashon. I hasi Kristu Hesus keda bibu bibu den nos mente i kurason, pa nos por glorifiká Bo nòmber santu. Ta den nòmber di Kristu Hesus nos ta pidi i gradisí. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal, E Palabra Aktualisá.